atong channel sa mga ambahanon no nga kinaugalingon naton nga mga gindihon no. Una natong idulong sa inyo tungod kay Birman na subok ang pagpanundong nga nagahilapit ng Pasko no. Yari ang ambahanon nga nagatigulo sa ulugon ang kaadlawan. Christmas lang sa inyong tanan, sa taga-subaybay sinigalingawan, kabay nga hindi lang kamumataan, sa pagpatutok sining palatuntunan, kahilapit na ang kaadlawan, sang Mesiyas sang kalibutan, dapat naton napasidunggan, kakagayawon ang iya pangalan. Magsinadya, magmahilig pusa, maghinang panay, ang tagsa-tagsa, sa ulugon naton ng kaadlawan, sang manunubos sa kalibutan, kay isimple naman na bulan, maghilugyaw kagaman ang bahan, kay natauhan ni Jesucristo ang natubos natong Ginoo. Gahilapit na ang kaadlawan, sang Mesiyas ang kalibutan, dapat naton napasidunggan, pagdayawon ang iya pangalan. Magsinadya, magmahilig pusa, maghinang panay, ang tagsa-tagsa, sa ulugon naton ng kaadlawan, sang manunubos sa kalibutan, kay isyempre naman na bulan, maghilugyaw kagaman ang bahan, kay natauhan ni Jesucristo ang tatubos natong Ginoo. Magsinadya, magmahilig pusa, maghinang panay, ang tagsa-tagsa, sa ulugon naton ang kaadlawan, sang manunubos sa kalibutan, sa ulugon naton ang kaadlawan, sang manunubos sa kalibutan. Okay na? O dyan to. Ang bahanon nato na gindulong sa inyo, no? Ato na gindihon-dihon, no? Kay nagahilapit na ang kadlawan sa ato Ginoo, no? Pero mantas mo, Merry Christmas na advance sa inyo, no? Kaga
magadulong pagit ako sa isa kang bano, no? Naging pangabay sa itong magligad, no? Gawin natin dulong. Yari, ang ambahan na nagatigulo ng uhaw. Uhaw ako sa pagpalangga, utong ako sa pag-alila, nga palang nahimong mo na magpiyat sa layo ko, tanong lang sa sahad mo na napanas katulad sang aso. Sa diin na ang impanukan, naging alila gabing saligan. Sa diin na ang kalipay, daw asuhan na lumabay, tanong sa pagsalit ko sa hinali lamang insikway mo. Ginakulang ko sa ginapon ang pagbalik mo sa ako. Sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilid iyon, ang dughan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaupaw. Ginahulan ko sa ginapon pagbalik sa ako. Kung sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilid iyon, ang dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapaupaw. Kung sa diin ka man karon, tamdaman ang kahilid iyon, ang dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapaupaw. Okay na? Amoy na, no? Ang banon ng dulo. Sinyo? No? Ang rato kina, no? Sa ulugon. Ang taglawa, no? Sa atong Ginoo. Kaga yato galing ng bahan, no? Para sa atong mga pinalangga ng mga tagsubaybay sa siningang Kalingawan, no? Labi na gid sa kay Ma'am Mary Cabarrera sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emily Pedrigosa, nayara na subong sa New York, no? Tagsubong gid gali sa kay Ma'am Hel. Ma'am Hel, no? Salamat gid, no? Sa imo nga birthday. Nag-advance ka gid sa pang-birthday sa ato. Okay, no? Thank you, Thank you gid, no? Ma'am Mary. Ma'am Hill Sanchez. Pagsubong man sa kay Ma'am G. Mamuniba, no? Mayong hapon lang sa inyo. Salamat gid, no? Sa inyo pagsubaybay sa sining aton Kalingawan o Teresa aton channel. Pero haranista. Kabay pa nga hindi lang mo magkataka, no? Sa inyo nga pag subscribe, no? Kaga palihog pag share sa iba, no? Lo subukan na kayo sa kanday kanday abyan bubuita, no? Tagsubong man sa kay
pinalangga gid naton nga subaybay gid sa sininaw nga wala gid nagkataka si Toto Edward Rivera nga sa Canada no. So mayong hapon lang ako, mayong gabi lang din sa imo. Madamo salamat sa iyong suporta no. Okay, antes kita magpadayon, diyan naman nanay ang pila ng mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan. Mga galang tawagin sinang Hills. Nay mayong hapon tayo pero happy listening sa tanan Day Divine and Family good noon halin sa ng Hills. O na nagahilapit naman ang kadlawan ni Tatay Pirot ng Hills. Mayong hapon sa imo Tay Pirot sa tanan dira request lang sang kanta hulaton ko madamo gid ni salamat watching from Quezon City kag shout out sa taga Barangay Kamandagan Dao Antique halin sa kay Ruben Lacinto. Thank you kita. Ang bali ng Hills na ba ang paborito? Nagiging ko nga song uhaw. Gigantaw. Good PM, happy viewing from Grace Park, Caloocan City, Manila. Shout out ko lang ako Nanay Peding sa Barangay Mapili, San Enrique, Iloilo. Kag sa akong tatlo ka utod nga sanday, Remy, Rodney, kag Noki Espinosa. Thank you. Alis kay Dutz TV. Happy watching. Mayong hapon halin diri sa Perth, Western Australia. Halin sa kay Erenil Bilaong. Happy watching. Sulit man ang pulaw-pulaw. Basta live lang ni Tatay. Ang ginatanaw, kamusta lang kamuda. See you very soon. Advance happy birthday Tatay. Hambali no Eduardo Rivera. Happy watching nong. Madamo kita salamat no sang wala nagakataka no sa pagsubaybay sa sining aton kalingawan dagdag suporta. Request sang hampak sang gugma. Thank you. God bless. Halin sa kay Dots TV. Pa-request si God sang ano to? Igad sang bye-bye ni Elinel Bilao. Sinong Eduardo Rivera ga-request kang kapalaran kag handumanan watching from Canada. Okay na? Okay na? Padayon kita no dahil sa disikon tani kay. Ay ari gali no kaya ang una nagpangabay, ang una man ato mga idulot. Yari ang ampano nga nagatigulo ulat-ulat ko. Malamang magtungtong nga magpahilayo ka na hindi ko kitsalang mapatod kag mahilong ang kalitan ka walay liwan nga kapili kundi magpakapot ka na lamang utiwag ko saksi pang sa nabulan sa tumaton kinsumpahan pag-ano kita palangga kung di mo pagkataliktan isang batok pa sa bukod ko hindi ko man ikaw mapunggan apang inilang ang buong ko nga magpagkapot ka na lamang ulaton ko ang pagsat naman sa bulan masino nga mahapang mabukat man talaga ang kalisod ko na daw dili ko nagigmahantos ang makuya
hanon. Igatugyan ko na lang sa langit. Kung nanumayang ako't madanganan, ulatong ko ang pagkuksan naman sa bulan na nanging saksi sa hangtanan. Mapugat man dala-dalaho ang kalisod kong naamon. Daw pili ko nagigmatos ang magpuyosing isa hanon. Igatugyan ko na lang sa langit. Kung nanumayang ako't madanganan, ulatong ko ang pagkuksan naman sa bulan ng saksi sa tanan. Ulatong ko ang pagkuksan naman sa bulan ng saksi sa tanan. Okay na? Ito na ang paano ng tigulo ang ulat ko naging pangapayagid sa aton pinalangga gatag subaybay sa sining kalingaw. Yari pagid no naging pangapay nga ambano ano ito ang paksang gugma no? Yari para gising ang bala ang basta kaya gidala sa akong tanang karon. Okay, yari no ang bano talaga tigulo hampa sang gugma. Galit kong tupa sa mga tinuga, nagkasalimuang nagkakalipasan. Ang hampak sang gugma daw dili matungkad, hiligid magbalibaran kung sinong magbatya. Hari kong timawa, kaluhod nagahangan, idaga pang kabuhi, kaharian marupan. Kung may katumanan, ang galit sang gugma, hanggang kalipay, lubos ang kasadya. Mapatpad ang libo o kung mga problema, tanan na tipon kay matayagaya. Kapawa sa langit, gano'n mang makita, ang kapaslawan ng dalit magdagda. Katang iskalipay, kasadyang madula, hulang ng kabuhi, mapulang sa duta. Ang pagkatulanay, punusin kahulugan, hanggang
nagbatya, ginaduyan-duyan. Tunog sang gitara, matahong pamatihan, sa nagahigugma, nanginhang turawan. Pagkatulalay, punosing kahulugan, Tuhan na nagbatya, ginaduyan-duyan. Tunog sang gitara, matahong pamatihan, sa nagahigugma, nanginhang turawan. Tunog sang gitara, matahong pamatihan, sa nagahigugma, nanginhang turawan. Sa higad sang baybay sa puno sang umadito ko kiluhan. Hintay ko kung makakingin balong, sa walay duha-duha, kag sa tunga timon sa tunga, timon malipayon kita. Nagkasabay payon natong tipong, kung kag magsumpak nanay. Sang nagmangikot at maginaw ang tuyo, hangin sa amihan, lubos na kalipay, lubos na kalipay, atong namatyagan. Umalos ang pangin sa pagkat nanunod ang mundo, nagpasang ulat dalagong na balong, nangingga sa tapan, mong nagkalaganga, nagtambalas sa Tuhan umanan. Katulad sang balas-balas naman, ito magpakigong na mo. Magkalihan nuron kung mapasyahan, balik sa baybayon, jutay lang na saluyang, jutay lang na salyang mahalugin ngayon. Mahapdi ba tiyan kung sobra pa sa tila sa tibo paglungin, ang ng balas na lipay pintanggas, buwa ang patubas, kung nalo ang kakas ang labing mataas, bahala na ang buwas. Okay no? Yan na no? May tatlo na lang nato na yung tarang. Okay na. Antis kita mo pagayo naman, no? Antis kita magdulong sang pangabay nito. Edward Rivera, no? Yari Anay. Ang pila. Sama lang, uway man tayo. Ang ano lang, Ha? thank you lang kung sa pagkanta sang request ko tayo, pero God bless sa tanan dira sa Western Visayas, sambal ni Ruben Lacinto. Kaya na, mayroon pa Okay din na? nag-request kang nag-shoutout, pa-shoutout na ka mo.
Para hindi makapoy magkanta. Okay na, yari ang bano na higit pa baigit sa aton nga tagsuporta sa siniyang kalingawan, no? Si Toto Edward Rivera. Para gid sa iyo. Pagdupoy-dupoy sang hangin, kalisod lamang ang kibihin, pinalila sa kasing-kasing, at kung walay patong siling. Kung nakasayo ako ngayon, na ikaw ang malinong ibon, wala na lang tanging padayon, ang kinmanto sa kagipusoon. Bisan ako pa ang hidlawon, sang pagpangga mo sa dosa ako, pagturon ko sa kabugalingon, kapalaran ang nakadesisyon, kapalaran sa ating kapalaran magpahilapit na. Dili ako pagpaan sa sang mapapit kung napag-inuman. Kung nakasayo ako ngayon, na ikaw ang malinong ibon, wala na lang tanging padayon, ang kinmanto sa kagipusoon. Bisan ako pa ang hidlawon, sang pagpangga mo sa dosa ako, paturon ko sa kabugalingon, kapalaran ang magdesisyon, kapalaran sa tingin kanan, kapalaran magpahilapit ka. Dili ako pagpaan ko sa sang mapapit kung napag-inuman. Dili ako pagpaan ko sa sang mapapit kung napag-igugman. Okay no? May ito no, ang ipangabay-gid ng banon, nagatiulong, kapalaran para gid sa Toto Edward. Yari pagit ang iyang ang ipangabay-gid, yari ang nagatiulong handumanan. Balay ni Ainhan, pagpalisin akong kagalaran, ino ako naging bayaan sa mahalapat magay, nagkalalauran.
Sabihin ko na pala Panginoon ang matamis ni mga pulong. Pulong mo naging tugang sa akong nakapahalipay sa tagpusoon. Pag-uwi ko sa karoon, isa lang ang kakaton. Kapuputong bukid nga pagkapatunong, kay iningan lawas bisan anong kakaton pagkapatasun ko sa swerte na tulong. Yari ang singsing ko patunan, ang turawan entras buhay kita. Ilway ikaw sa ino paglarga at pagpangalipay sa poder sa iba. Ilang isa'y nakaturawan, sang kalipay naton pinsaluhan. Kalipay na walay katapusan ang nagpapili nga hangtumanan. Pag-uwi ko sa karoon, isangan mo ang danaton. Kapuputong bukid nga pagkapatunong, kay iningan lawas bisan anong danaton pagkapatasun ko sa swerte na tulong. Yari ang singsing ko patunan, ang turawan entras buhay kita. Ilway ikaw sa ino paglaga at pagpapalipay sa poder sa iba. Ilang isa'y nakaturawan, sa kalipay naton pinsaluhan. Kalipay na walay katapusan abang nagpapili nga hantumanan. Kalipay na walay katapusan abang nagpapili nga hantumanan. Yara na, napangdulong na nato, no? Utod sa git pangabay, no? Wala na utang, no? Okay, padayon naman kita, no? Okay naman na kita sa pila ka mga shout-out gikan sa aton ng mga doktoran. Base pwede maka-request tayo sang kanta nga himalo. Salamat tayo hambal ni Philip Erabon. Kag shout out lang sa imo nga naglantaw subo mo. Tayo pilat mayong hapon pa shout out family Gabayoyo dira sa Barangay Avila, Buenavista, Guimaras. Request ko himalo. Salamat, God bless rin sa kay Vic Gabayoyo.
Happy watching sa kay Kits. Kambalya, hanot tay. Thank you, Gid Idol Pirot sa pagkanta sa akong request since bata pa ko gapamati. Gid ko sang harana sang una sa Bombo Radio upod mo si Alma nga Ate, Banggi Anay. atong sige, mabilin mo iba, no? Oh, Mga kwan-kwaniti ba? hambal ni Dots TV, happy watching lang. Always gid ko gapamati tay Pirot sa live mo. Lin sa kay Robin, Thank you, Gin. Madamo niya salamat tatay, premium mo, buwas lang ha. Humali ng Eduardo Rivera. May Pare- pinyong sa kota. Pa-request liwat tay Pirot mo tiya sang kasakit, salamat gid. Kung request ko liwat kung okay lang Idol Pirot, sino ang dapat basulon, salamat gid ang Baldi Dots TV. Okay na? Dali lang ay pagkita adi ana yung kwano ang imal. Oskuli o. Ay adi lang na yung kwano. Gaga. Mutya sa sakit. Pagkita alda. Daw na lipatan ko ng damo. Basi na misplace ko lang. At lang nyo, hindi tapagitnan mo sa ulo. Na ako ko lang hindi ko sa ulo. Tanan na ako makanta, no? Saglit kayo dito. Sa kadamo na subong. Daw raptab lang ako nga kwan dito. Ka mga kasaulo sa may harap kasama sa ulo. Tapos itong kantahon-tahon live. Isa ka talang-talang kami. Hindi ka na nga may paano, may kudigo. Yari no, ang ambahanon ng nagatigulo, mutya, sang kasakit. Tunggalan sa buhat, tunggalan putigo. Maluit kagalit siya takit puso mo. Ang akong pagamlit matugay na tiyong sa isang kapiso. Nadula gilayo diin ng matamis na aking panuka. Labas pa kayo sa panuntuan. Sa hinali lamang imoging kalimtan mutya sa kasakit. Ako nalikupan bagay sining sulat isip-isipin ko. Kisiun sunobong po sa litrato. Ako't malimpan ko kaluban mo, pilangon ko na lang. Ngay sa kadam ko pananglitam ko lang, hindi nga istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tihon na mo ang nagbilas sa tagtaging puso. Bagay sining sulat isipon ko. Gisipon sunod sa litrato. Ako kung malimpan ko kaluiban mo, pilangon ko na lang. Ay sa kadam ko pananglitam ko lang, hindi nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon na mo ang nagbilas sa tagtaging puso. Gusto ko kalimtan ang mga tiniyon na mo ang nagbilas sa tagtaging puso.
Okay na? Basta yung tingalan mo, no? Ito nagdasig. Medyo kuan nga aton nga kuan pati alang aton lima to no kaya mo to kumpas nga na kuan na to tani sa tong kumpas no Alam ko na daw nagdasig kay. Kwento na tulanan ng tatay ako. kaya just na hatag na tong sinil yari ko ang bano nga nagtiguro himalos para gid sa mga taga-Gimaras no. Kapag-papasin ang istorya kasaysayan sa himalos na isla sa karong Gimaras na probinsya kagaling na ko pa sa lima kapatwa himalos inhalinap sa Gimaras na probinsya pinakapupusan sa lima kapatwa Hortan Santorinso simulan mo'y napista Kagahang ikalima Amo ang Nueva Valencia Matahong nga tuong nalimutan sa turista Halimpa sa Asya Amerika at Europa mga tumulong kung makabisita malingaw sa palibot sa husay ng kuweba matinaw ang tubig dagat maputing pa ang balas sa pamilig sa baybayon sa palibot sa Gimaras puno sa mga tanong na mamuslalon ang bunga may palalaistaan at may hulong mayanda Gimaras na sa karoon ang ingay nga ngalan Intay sa hanggang sa mga hangkilan Matahong nga isla kaginatutukan sa mga pumuluyo nanging katunggan Bukid mo pagpaypayo among ang nag-aminan Sampi sa kapuhi may kasakit, may kalipay Puro po isang hangin sa kahapunan Nagsirbis ang kapag-krus sa mga Gimaras Manggahan festival pantunga kaayo Kaginatutukan sa madamo nga tao Ang pagpapaindis-indis sa mga produkto Kinahiwan lamang sa bulan sang Mayo
maragtas pintigit na lintas sang mga pumuloy nanginhan dumanan. Okay na? Ito na ang bano ng inyong pangabay, no? Ang Himalos, istorya na sang Gimaras, no? Kung sa bagay, wala niyo ginlakot na tulad yan nga lang ni Tatay Kiling, si Kusana, no? Para ni siya, no? Delay po ni siya subong, no? Dugay na siya nga tula, no? Kaya, antes siya siya nagatag sang guide sa ato, no? Nga may mo ini, nga mga bano. Manihim na ito niya sang istorya sang Gimaras kung wala siya. Bangod sa iya, nabalay na itong ining ambanon. Okay? Antes kita magpadayon, niya rin naman ang pila ka mga shoutout, ikan sa atong mga kauturan. Request po baile hambal ni Irene Gomez. Mayong hapon lang sa inyo sa nga tanan labi na gid sa mga taga barangay Pontok Limerick kag advance happy birthday lang para ba sa amon nga pinalangga nga Tatay Winnie Apyang halin sa kay Blisilda Apyang. Sa mga Apyang pamilya nila. Well, ayong hapon lang kasi anak niya guro ning nagakano. Si Blisilda. Way gihapon galubad tay pero ang tingog biskan may edad ka na halin sang gamay pa ako bangi anay pasang una ang ginapamatian namon hantod karon hantod karon sundalo na ako tay pero gihapon hambal ni Ray Gualberto Jr. Happy watching sir. Tay pero madamo yung salamat sa pagkanta sang akon nga request nga Himalos watching from Taguig City, Manila halin sa kay Vic Gabayoyo. Ang pangabay galing paano nga bayli. Sa sunod lang nato na idulong sa inyo, no? Eh pala nyo nagkakanta sina bata ko, no? Si Joven din arang sa Subong Manila, no? Kaga daway naton lang na review gid. Shout out ko Sir Idol Pirot si Jingo Kim Paklibar sa Pasig City nga nagalantaw gid sang imo Pirot Haranista. Thank you gid ang Balidots TV. Happy watching na kay no Jingo. Si Jen, no? Ayong hapon lang, no? Thank you gid pagkatay, no? Hindi mo pag-skip ang pana ang ang adsta. Kaya kita na vlog wasang kapi-kapi. Total lang mga nag-a-ads na mga matahong mga dalagang artista, no? Okay. Yari gali, no? Mga ambahanong gali bilang duwan lang ka ambahanon, no? Sang lit kay sa sultado gali itong aton nga pa, no? Ang aton nga nagpadara, no? Unahon mo lang ni anay ka kanta sa imo, no? Huwag ka nagpangabay sa ambahanon pro dulot ko ini para sa imo kay sa Sultado. Pagsambit sa duhag kalibig pamatiin biniga ang babanon pangangaruhoy sang takito suon ikaw inday ang nakulitan naton yari lang ako sa luyo nagahatag lang termis ang disgusto mayo pang malakat na lang ako kag magkontra sa pagkasundado masubuman tani nga tumtumon ang mahilayo ka sa akon apang suko sang kapi katuho ang kahitlaw ilit ko nga ang tuson tuon ko hindi kit pagkalimti
panumdumon mo lamang adlaw gabi. Gugma mo kung tapat at hindi, ulaton mo ang akong pagbalik. Kung ako na kani ang sumatay, ang taon mo lang permi sa baybay. Bandira ko na kaniyang humilay, talandaan nga ako na ang patay. Ang kabuhisang mga soldado nagalangoy sa lawot sang piligro. Kung makasala ko sang kwentro, langit na lang ang makahibalo. Ang kabuhisang mga soldado nagkakamoy sa lawot sa piligro. Kung magkasala ko sa kwentro, langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Okay na, umuyot ko no, naging pangabay no. Gintulong nato no, ay siya nagpangabay sa banon po. Gintulot nato to siya kay nugin siya sa soldado sa. Sa una ko no gamay pa, nagala panggit sa ton, nagasubaybay. Tugtog na siya subok sa soldado. Aton na bilang anong lamang ina no. Sa aton mga kauturan. Pagka bilang pagkatapusan nato na mga dulong sa inyo, no? Ang pangabay kayo ng banon na nagatigulo, sino ang dapat masunod? Bilang pagkatapusan nato na halad sa inyo. Kaya may musimos naman ako, no? Mapasiti, no? Ang paksang gumana kanta mo na ginamay nag-request. Susunod naman. Sorry. Okay, no? Kung na pag-alin, ang pasarupang ay mo ulit na kayo, ulit na pa. Pwede mo na ma-research. Kaya... playback lang karon kay nakakanta na ni tatay ang paksang guma. Ang ambano talaga tigulo ng sino ang dapat kasunod. Kapit susang anak kinapinapuna, kag napapabukal pa, kag napapabukal pa sa mga kaamyanan. Maayo man manani ang pagpagusto-gusto, kay hindi ka ba't yung tawag na pigado. Habang kung mabuyo sa madamo na bisyo, halos na itong katon, halos na itong katon ng atong nasito. Kapagkit na tampon sa mga kabataan, ang pagsasagripisyo sa mga kinikanan, lalong trahedya na pagpakipatuhan, lamang mapahagong
Unang mga anak ng mahinapason. Ang sobrang kahigpit hindi man mataro. Yarangan, sapat yarangan, sapat sa kaugalingon. Di man mabasok lang mga kinikanan sa pagpinagusto lang sa kabataan. Ay ang pagpapalanggan na pagpapit sa dukhan nga sangkasing-kasing, nga sangkasing-kasing ginagayon tuyan. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay. Unang mga anak bastang kisalay-gay. Mapugnaw mapulong nga mong mag-aupay. Gagang pagpahangog, gagang pagpahangog sang iloy ka amay. Mapugnaw nga pulong nga mong mag-aupay. Gagang pagpahangog, gagang pagpahangog sang iloy ka amay. Okay, no? Nangagaw na Lang, thank you. Danay sa kay Sir Aldwin sa may nagasend kang dollar. Sa kay Aldwin Sialmoy Music Collection. Happy Ay, maraming birthday. salamat, Thank you sa pag-send ng dollars. Damo ng salamat to. Yung pag-presenton, no? Sanglit kay wala nagtasing timpo, ginawa ko Sunod naman. natapos mo na ako ng kanta, pa ito mahukas ang ako antipas. Hello. Tulay ko nubo ilong tan. Kinalay ba nagatan loob lang ng balas, no? Doon matiyagan ko, ginawa ko na ano hindi mahulog. Okay, no? Maraming salamat. Kagmayong hapon lang sa inyo tanan-tanan, no? Tub-tub naman kita karon sa gabi. Alas City, dito, sa Arimen. Okay? Maraming salamat. Okay. Grabe na